Tu guys. Saritu ba Kuala Tatau Mi Udang. Okey. Anda makan apa? Dek. Teh tarik. Kuala Tatau. Pulut, angin, mi goreng. Mi goreng basah. Basah. Berikan, oi. Ha? Ha? Kau kita tarik nanti. Bisa Ada ikan ni. Simbolik ikan. Moral Kuala Tatau. Mbak baru aja makan Kuala Tatau. Minta siap. Laksa. Laksa So udang. guys. Angkat dia undang dah. Saya. Enggak video. Nah. Ini saya punya Adek. mie goreng udang. Mie udang guys. Dia mau mumbang ke apa ni? Mumbang. Mak dik. Oh. Panas. Ya. Kedek, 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 kedek. Ambil minum. Nah, ya. Tak tisu kita. Kotak baik kita pergi. Ya. Ya, ya. Apa ya? Lagi main tak. Nah. Ya. Eh. Oh ya guys, the best part of udang is otak udang. Saya kalau berapa Adek, nah adek. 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 Kau ada kenal jenuh keke. Kan ada otak guys. Otak udang. Oke, kalah salah. Peace, peace. Tungguin, tungguin, tungguin. Ada ada baju ya. Oke, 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 cepat, cepat, cepat. Biar deh. Karena pasti dia, ini bukan pasti ya. Oke, dia jaga. Dia jaga. Itu oke, kita mimet. Oke, oke. Oke. Dah. Mimet ke? Oke. Nama kakak dak, kakak dak. Masuk okey. Okey, masuk dak. Okey, pasal dah okey. Ken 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 ken. Pusing dia dia lah. Lah di mana? Ya, ada di mana ada ya. Ceria bakal iklan gigi. Ya dia lah kada ada ken. Go. Go dah, go dah. Dian ko pwede. Eh. Tapau. Moral, tek moral. Pangyang tadi 23. 103. Oh, enggak mau lah. Sama datang ke Kampung Seberang Jaya, ya namanya. Kampung Seberang Jaya 97 2000 Kuala Tatau Bintulu. Sepangyang sa Cantik no tu lah, tak ada semua. Tapi daya tarik kan. Jembatan Kuala Tatau. Yeay. Mi udang baruhnya. Itu gerbang, itu gerbang. Oke guys, mulai guys. Ay, tapi susah. Makan mie udang guys. Kampung Seberang.